Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sining silessureng malebbikku nennia tomatoa malebbikku iya engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Kepada seluruh pemirsa di seluruh tanah air yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba kata mupa nawereng adisi-disingeng sehingga to pada engka ritu pada pegau'i parentana Puang Allah Ta'ala, na to pada ininiri sininna pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Salawa enreng mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu mancajie rahmatan lil alamin, yang menjadi uswatun hasanah, akkacoereng madeceng ri lalenna atuwongetta. Sehingga narekko to makkacoereng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insyaallah weddinni ritu salama ri dua wanua, iyanaritu wanua lino nennia wanua akhera. Sining silessurekku iya engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, siruntuki pengeng ri channel yang sama. Yang kemarin nama channel ini adalah Afkaturate. Makkokkoe lainni asenna. Ada pergantian nama dari Afkaturate ke Suprianto Lau Al-Makassari. Mudah-mudahan channel ini, media ini bisa bermanfaat, bisa kita manfaatkan di dalam kehidupan kita, yang insya Allah sehingga kita manfaatkan kepada ri laleng engkae napura Puang Allah Ta'ala. Mamuare itu pada makkeguna lao ri maneng, terutama ri alena to mabbicara secara pribadi. Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala tu napoji narekko engka atanna aga diurengngi ri Puang Allah Ta'ala napakkeguna sibawa madeceng. Karena werekki Puang Allah Ta'ala HP, ya, maka ifakkeguna ri decengnge. Ya. Mamuare iyaro matu deceng laiyebbuang, insya Allah weddingngi natulukki matu riolo alebbirenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka matu sewa wettu takkajenna itu riolona Puang Allah Ta'ala, tasselengngi tau riolona Puang Allah Ta'ala magawi. Engka to ratanna Puang Allah Ta'ala tasseleng nasaba anu de' nengka nasenna-sennawi, ternyata engka lebih matane'i rekeng dosana naiya decenna, appalanna. Engka to matti atanna Puang Allah Ta'ala takkajenne'i tasseleng nasaba matane'i decenna, appalanna naiya dosana. Ya. Aga patakkajenne, aga patasselengngi tauwe, nasaba makkeda, "Deceng aga naro upigau ri lino, sehingga makkue egana decekku." Padahal wettukku tuo rekeng ri lino biasa-biasa mua. Makkasiwekka, makkasiwang iyamiro parellu-parellue, iyamiro wissengnge, de' to rekeng namaga bateku makkasiwiang. Magi mana, makkui mana egana appalakku. Nah, ternyata silessurekku engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Aga passabarenna takku mega ladde iyaro onnang anunna, naliwe egana decenna, nasaba terkadang yeko engka diwerengngi ri Puang Allah Ta'ala, nafakkeguna sibawa madeceng. Laiwerengngi hipake, laiwerengngi Puang Allah Ta'ala HP, napakkeguna sibawa madeceng. Nah. Iya weddingnge makkiappalang namoni deni gaga ki lino. Nah, insyaallah mamuare kasi iye acara-acarata seperti ini weddingngi mancaji appalang mallari matti. Ya, namo deni gaga, tapi insyaallah ko taukkai HP ta, engka si wedding irita, iya weddingngi yala gurung sehingga taamalkan, maka insyaallah itu akan bisa menjadi amal jariah, appalang mallari. Sining masalah yang keren masih Puang Allah Ta'ala. Sesuai judul yang ada di tertera, makkeda, magero Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam namega benciwi. Bukan berarti benci pada saat siruntu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba itu Nabitta tongeng mega rekeng secara, apa namanya, secara lisan napoi makkeda lo cacca Muhammad, lo cacca Muhammad. Tapi yeko nitawi sifat aslinna Muhammad, Nabitta, siruntui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tappa teddeng maneng ero. Iyaro beccinna onnang ero ko Nabitta, teddeng maneng. Magawi naitani ampe kedo kessinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini baru-baru ini kita di, apa namanya, ada yang sempat ribut kemarin di salah satu negara, negara Prancis. Kenapa mereka melakukan demikian? Magi na nafegau makkoro ero atanna Puang Allah Ta'ala? Nasaba aderenna nafahang, aderenna naissengi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi na mega tau nacacca Nabitta, ya. Mega melle-elle'i Nabitta. Sangkarupa napau, napuada ri tujunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi, nasaba de nafahangi, de naissengi Nabitta. Yeko nafahangi tauwe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeko nafahangi tauwe, nissengi sifa'na Nabitta, nissengi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia kenal Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka dia tidak akan melakukan demikian. Nasaba iyaro Nabitta aja makkada rupa tau. Ya. Aja makkada atanna Puang Allah Ta'ala. Rupa tauwe, manu'-manu' lagi namappoji ri Nabitta. Unta, onta, mappoji ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yako takko siruntui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, onta ini akan seakan memperlihatkan kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Engka nengka sewwa wettu, laipolei Nabitta Muhammad sallam ri tau engkae malami masalah, iyaro masalahna ro engka ontana melo nafake mabbaja, aga senna, mabbaja galung, apa namanya, untuk mengairi tanaman. Naikia ero onta ennangnge ro mangngaru i macei. Degaga mulle makkatenniwi, degaga mulle tikkengngi wettunna lari. Sehingga jokkami mallapor ki Nabitta, makkeda, "Ya Rasulullah, e surona Puang Allah Ta'ala, engka masalahku melo wappalettukeng." Karena Nabitta, "Aga masalahta?" Makkedai, "Iyaro engka onta wappunnai, nameloni leifake mengairi tanaman di sana. Naikia de'na melo leitikkeng ero onta ero, lari-lari ti macei, tuli mangaru-ngaru ero ontae. Tatulung mani gare e surona Allah Ta'ala. Fekko carana baru wedding itikkeng sehingga ifake aga senna untuk mengairi tanaman itu." Nasaba de'na gaga onta laing ipake, iyamiro bawang wappunnairo, iyamiro basseddi wedding ipake yang biasa dipake mengairi tanaman. Ya, sehingga silessureng malebbikku, nah, jokkani Nabitta. Pada saat jokka Nabitta Muhammad sallam, makkedani iyaro punnana onta, makkeda, "Karitutu ki e surona Allah Ta'ala. Napeddiri ammaki onta e. Nasaba iyaro nangnge egana na tau jokka melo tikkeng, degaga, laitudduimi, laitoami." Nah. Jadi jokka Nabitta makkeda, "E surona Allah Ta'ala, karitutu ki, aja kammana, aga senna, kita terluka karena unta ini." Jadi, jokkai Nabitta Muhammad sallam. Wettunna najokka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lettuni akkoro sedeppena untae, takko faja mangngaru iyaro untae. Faja mangngaru iyaro untae. Faja mangngaru, tenniana Nabitta jokkai ro untae, naekiya iyaro dengan sendirinya onta inilah yang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lettuni ko Nabitta, lai capu-capuni ko ulunna. Lani capu-capuni ulunna ero ontae ko Nabitta. Nah, maka purana ero nayalani ko punnana, nappa lai sio, nafakeni, ya, mengairi tanaman pada saat itu. Jadi, pertanyaannya, magi na engka to makkoro? Kenapa ada orang yang mencaci Rasulullah sallam, yang melakukan hal demikian? Nasaba mereka tidak kenal dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka tidak tahu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, inilah yang baru-baru ini kita laksanakan yang namanya peringatan Maulid. Inaro gunana ro. Idi ri sesena tau engkae mammauli. Inaro manfaat wedding la yala agurung idi ri sesena tau engkae pegau'i riasengnge peringatan Maulid. Aga wedding yala iyaro nangiro. Magi tauwe na de'na kacure Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi de'na melo macceriwi salompena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba aderenna nafahangi Nabitta. De naissengi Nabitta. Nabecengi napahang tauwe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de gaga to melo megau. Orang-orang iyaro neko nisseng maneng ta Nabitta, de na gaga melo caccawi Nabitta. Nah, seperti itu membuat satu gambar yang de'na makessing, nappa seakan-akan natellai makkada iya ritella Muhammad. Nah, magi nasaba dia tidak paham bagaimana Rasulullah sallam. Dia tidak paham dengan Nabi kita. Maka itulah tugas kita sebagai umat Islam, mengenalkan Nabi kepada mereka. Ya, kita perkenalkan Nabi. Ya, pissengengi Nabitta Muhammad sallam ri tau engkae de mateppe lao ri alena. Nah, inaro gunana idi engka riaseng maulid. Nah, kita laiceritakan iro Nabitta, magi Nabitta, magi salompena Nabitta, magi sifa'na Nabitta. Magi keturunanna Nabitta, magi ampe kedona Nabitta Muhammad sallam. Nah, nasaba narekko iyamiro aggurungnge melo laiandalkan okko sikolae, sangat jarang untuk kita bahas mappekko Nabitta Muhammad sallam, sejarah-sejarah Nabitta Muhammad sallam. Nah, jadi, silessureng malebbiku engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala, malani kesimpulan makkada, kenapa banyak orang yang tidak mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam? De napoji pegau'i sunna-sunnana Nabitta. Atau bahkan engka to atanna Puang Allah Ta'ala, rupa tau caccawi Nabitta, melle'i Nabitta, sangkarupa napau terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nasaba de nafahangi makkada nigaro Nabitta. De naisseng makkada nigaro Nabitta. Nabecengi napahang tauwe makkada, "La haula wala quwwata illa billah." Dia akan tersungkur karena merasa berdosa terhadap Nabi. Iya ko napahangi tauwe Nabitta. Sini silessureng engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Maka dari itulah, mudah-mudahan kita semua senantiasa untuk belajar. Ya, insya Allah fada-fadaki magguru. Aga perlu yaggurui? Magguruki fekko carana narifahang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga wedding emmani naturungiki riona Puang Allah Ta'ala. Bagaimana kita belajar di muka bumi ini supaya kita mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap kehidupan kita. Iya ko namaseni Puang Allah Ta'ala ri lino, insya Allah napasalamaki matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Maka dari itu aja gaga, aja tafaja magguru. Agguru, agguruki matteru. Aja sampai makkada temmani sikola makkoe, temmani perkuliahan yarega S1, 2, 3, 4 sampai berapapun. Lailolongeng manenni gelar e, jabatangnge, pangka'e. Dena to melo magguru. Ya. Nasaba iyanaro pentingna riasengnge agguru ri lalenna tuongetta. Saya kira, silessurekku, mappakkoniro kapang urapi palettukekki riolo alabbiretta maneng. Mamuare beritu, insyaallah, makkeguna lao ri idi maneng, terutama ri alena to mabbicara. Tadampeng sininna tassalakku, Narekko engka tongeng simata pole ri Puang Allah Ta'ala. Narekko engka tappasala ri laleng appalettukakku, simata-mata anu pole ri aleku sebagai rupa tau mabiasa. Apa koniro kapang, wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.